Haino hai lucky coupon mwthwngjak tongkha. Contribution gift coupon fire. Mo wngkha Gabordi Bazar Committee theka songthai rwjakha Sipaijala district no. First prize tongo Bolero pickup, second prize tongo Tata AC, third prize tongo tractor. Ma hai kheno nongno joto prize tongo bebak phunukmani. Mo hwnkhe first prize Bolero pickup. Second prize o tongo Tata AC. Mo hai kheno third prize o bo rwjakha power tiller Kemco, tam sachinai kheto al chuaina bagwi tractor. Char number o prize rwjakha gold hai khe ba rangchak 10 gram. Omo hai kheno panch number prize o bo haino Pulsar 150 rwjakha. Haino hai bike si rwjak khe Super Splendor. Sat number o bo haino rwjak kha Honda Activa scooty. Mo hai khe mangno prai 30 ta prize rwjak. Laptop, mixer machine, rice cooker, mo hai khe mang pura 30 ta prize rwjak. TV hindi, fridge hindi. Tomungno norok ticket tana muchung kha hwnkhe o lucky coupon no norok bongni theka bo tani mano, norok nugwi tongma khna ma hai khe photo rwjak, tei norok ani ang teibo tani mano. Dati dati phat phat norok booking khai nogo tong tei.